Shvngbe kaq svng pà mvrá dvni vrá dvkvt pvlacè nvnggùn lushìlv́m mòngkà Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 20 tut 2 ciq kèní 8 ciq høq taq shvlv́m wàí. Yesu zun lúngì we wervt ang kvlvngá mì nø Simon Piter nvng Yesu shóngshì we coqcv́n pè yv́ng svng tuq ráì nø dvgv̀m kèní angmaqí vkàngpè svng lúv́má kayv́ng gvlaqma we nøngmaqí mvsháì wa angní nvngà svng dvtáòe. Wervt Piter nvng coqcv́n wepè búngá mì nø dvgv̀m svng dìá mì angní nvngà tiqdø kvlvngá mì we coqcv́n wepèí Piter svng dvjunke bǿà nø dvgv̀m yv́ng ang vzv̀ng tuqá mì ang ngúshì nø dvjaqò nìnø laq tunrì wa vyv́lshì we yv̀ngòe. Inìgø vdòngrv́m svng nø ang mvgùng. Simon Piter nø ang mèpvng tuq ráì kvt lóngdø̀m dvgv̀m vdòng svng gùngá mì wekvt laq tunrì wa vyv́lshì da we nvng Yesu vgō møqò we pazit dòng gø laq tunrì nvng tiqyv́ng ø mví dø rvdv̄rshaq shvnvng zin we svng angí yv̀ngòe. Dvgv̀m svng vzv̀ng tuq bǿì we coqcv́n wepè gø gùngá mì nø yv̀ng bǿà rvt kv́m bǿì. Mòngkà tánøng we pø̄ we pèmè vnvm chvngmaq gø vrv̀m vdv́m gvray mòngzv̀l lòng laq tuq daq shvngbe kaq svng oqà.